Kalambhi Nero TV. Bâdâ mangkèn ghâruwa Joda ro. Jhâ' ghellâ' bân bhuk ongghuwân jârèya. Joda mangkèn kalowar pas sè anyama rok nyamana rok Joda. Yah, wah. Rok Joda. Rok Joda. Rok Joda mangkèn. Anapa polana para rabu? Karena bâdâ sinetron, jhât. Bâdâ sinetron. È dimma, Bu'? Antv, yâ, Bu'? Yâ, wah, wah. Ma' tao sampèyan, Kè Musleh. Ko' nyongngo' kèya, ko', Kè? Joda. Allah. Wah, rokan kèyan Joda. Ghulâ asal ta' tao nga' napa rok Joda nèka, Bu'. Kan ghulâ nyongngo' rok Joda, ya Allah, ternyata kaèn horden wa apa. Joda, iyâ, terro kabbhi kalambhina. Mon lakè'an jhâ' rèng ta' patè nyongngo' TV, ten. Congngo' sarongnga, gajah duduk. La ta' lem jâgâ sakalè. La juta. Ta' patè nyongngo' TV. Huh, dâmma'a. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa alaina ajma'in. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, utamanya yang mulia pengasuh Yayasan Pendidikan Sosial dan Dakwah Al-Muhtadin, Kiai Haji Mujiman, ajunan para tokoh masyarakat yang hadir dalam kesempatan siang hari ini, utamanya Bapak Kepala Desa beserta staf-staf èpon, Forpimka, Forum Pimpinan Kecamatan yang hadir, jhughânan sè bâdhân kaulâ amolja'aghi panitia penyelenggara Haflatul Imtihan di Lembaga Pendidikan Islam Nurul Huda dan An-Nasyiin yang berada di bawah naungan Yayasan Al-Muhtadin, ajunan para wali murid, para wali santrè sè sabbhâr, kompak sampak hadir sèyang arè mangkèn, malar moghâ sadhâjâna dhâri parèngna barokah omorra, dhâri parèngna barokah rejekkèna, dhâri parèngna barokah amalla, dhâri parèngna barokah na' potona. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, ada satu pelajaran yang sangat luar biasa sè bisa èpondhut kaulâ bân ajunan è sèyang arè mangkèn. Samangkèn ka'dinto para rabu panas, nèmor, mosèm lako. Kèng ajunan pagghun lebur hadir ka tempat ka'dinto nandhâ'aghin bahwa bâdâ sèttong konsep dhâri ulama, "An-nasu mafturuna ala hubbil auladi." Bahwa manossa ka'dinto sakabbhi'na orèng ka'dimma bisaos para rabu mafturuna ala hubbil aulad. Èghârissaghi bân Allah secara fitrah ala hubbil auladi. Kabbhi'na ka'dinto èsto bân cinta ka na' poto. Panas ta' èghârissa, lesso ta' èghârissa, demi na' poto hadir samangkèn ka'dinto. Mala bânnè ghun panas para rabu, bânnè ghun lesso para rabu. Bagaimana perjuangan orèng bâbinè' sè bâdâ è attas ka'dissa', sè kantos mangkèn para rabu jelas sadar jhâ' mon ngandung lesso, ngandung sakè', ngalahèrraghi èkapatèya, kèng ta' lem jherrâ ngandung. Kaulâ ghi' ta' toman mangghi'in dhâri lessona, dhâri sakè'en, dhâri cerremmeddhâ pas ngoca', "Jhâ' iyâ, ko' ta' ngandunga polè, jhâ' iyâ." Dhu ma' sakè' dâ' iyâ. Di-budina torot bân salakè', "Dâ' iyâ dinah ta' arapa ta' ngandung polè." Ollè sataon. Ngandung polè. Nèka sèttong tandhâ bahwa annasu mafturun ala hubbil aulad. Bahwa sakabbhiyânna manossa ka'dinto lebur èsto cinta ka na' poto. Coma para rabu sè abdhina amolja'aghi, akhir-akhir samangkèn ka'dinto, ternyata cinta ka na' poto, èsto ka na' poto, lebur ka na' poto, ampon kebablasan. Aponapa dhân kaulâ mator saka'dinto? Mari kita evaluasi mangkèn nèka. Sambi ghi'-ghighi', ta' èngghi, Bu', ghi? Èngghi, Bu', torè. Pong-pong ta' molè, empèyan. Torè ghi'-ghighi'. Cinta ka na' poto, èsto ka na' poto, lebur ka na' poto, jân ka bingkèng, jân ka bingkèng ka'dinto sudah hampir kebablasan. Karena cinta itu walaupun indah, pasti punya nilai positif dan pasti punya nilai negatif. Apapun itu. Pokokna mon neng alam dhunnya, kecuali bhâjâng. Mon bhâjâng adâ' nilai negatif, pagghun positif. Kaulâ bân ajunan para rabu sadhâjâ ka'dinto sè cinta ka na' poto, lebur ka na' poto ka'dinto, bâdâ positif, bâdâ negatif, Pa'. Positif apa napa? Dâri cinta ka na' poto, dâri lebur ka na' poto, dâri èsto ka na' poto, pottrana panjhennengngan mangkèn èpasakola ka dâlem ka'dinto, ka madrasah ka'dinto yang dipimpin oleh Kiai Haji Mujiman panèka. Nèka positif. Kèng bâdâ sè negatif. Napa? Dâri lebur ka na' poto, dâri cintana ka na' poto, dâri èstona ka na' poto, mènta'a napa'a bhâi makè ta' patot èmellèyaghi. Segghut mangkèn dhân kaulâ ngataowè, na'-kana' kè'-lakè', jhâ' ghi' sokona ghi' ta' dhugghâ nyeddhing ka tana, mangkèn pon nompa' sepeda motor. Bâdâ tadâ'? Bâh, ngoca' para rabu. Lu' ra. Ana'na wa labu, wa. Lu' ra. Ana'na wa ghi' ta' dhugghâ, wa. Dhu malè mellèyaghi sepeda motor. Bâh, dâ' remma oca'na embu'en. Dâ' remma oca'na eppa'na. Ma' dhâddhi sepeda motor, yâ. Pèssè 20 juta, ta' nèng porop bân kabhungana ana'è, ko'. Oddhi mon ta' parcajâ, mon urusan SPP ta' rèng ghâridhu. Apa èngghi? Sampèyan makè ta' ngabâlâ, ghulâ bânnè kèng wali. Sakabbhiyânna madrasah sanèka, jhât. Mon urusan SPP ghâridhu, mon urusan sombhângan ghâridhu, mon urusan ini ghâridhu. Coba mon urusan in-mainan sè bâgi ka na' poto, adâ' ghâridhu ma' nyemma. Nè'-kènè' neggu' HP bâdâ tadâ'? Mala sakadhâng eppa'an bân embu'en èpakala bân ana'na. Dhu jhâ' eppa'an bâdâ SMS la èsangghu telpon malolo. La pas èangka'. Ternyata padâ monyèna orèng, dhu jhâ' SMS. Mon ana'na ghi' kènè' para rabu la èpaneggu' HP. Sala HP ta' gung-tanggung arghâ 2 juta. Smartphone, telpon pintar. Dhâddhi sapanèka para rabu jhân sè kabingkèng, jhân kabingkèng, jhân kabingkèng. Mangkana andi' na' poto mangkèn para rabu, utamanya sè asakola di lembaga pendidikan ini saja para rabu, mangkèn panèka cobâna ampon rajâ'ân bân usahana. Coba mon bâh urusan nèka imtihan nèka bâh bâdâ karnaval, bâh. Berri' karnaval, bâh umumaghi. Mon ta' entar ka ten-tennan, yâ. Nyèwa rèn-jhârânan sè akemmè dhibi' ro. Bâh ghu-ongghuwân, yâ. Embu'en ghâjâ' bhunga. Sanè tanya'aghin, bâh dâ' remma, can. Bârâmpa jârèya, Bu', nyèwa, Bu'? 2 juta bân dhân-dhân arè. Lu ra, Bu'. 2 juta jârèya bân ta' berrâ', ta' berrâ'. Ghân mèsem tang ana', wah. Èlang 2 juta jârèya. Ustad apa ngoca', "Mon SPP, tadâ' apa." SPP nèng 5.000, tadâ' wa' 2 juta. Wah, laèn mon SPP, aro ta' rèng ka ustad rowa, wah. Padahal sè anyama lembaga pendidikan panèka tè lambâ'-lambâ' para rabu, tidak akan pernah berjalan kecuali ada tiga komponen, guru, murid. Èngghi? Èngghi. Iyâ madrasah. Lalambâ' nèka. Molaè lambâ' Nabi Adam alaihissalatu wassalam, Allah adhâbu, "Wa 'allama Adamal asma'a kullaha." Ini menyatakan awal dari bâdâna lembaga pendidikan, awal dari bâdâna proses at-ta'lim wa ta'allum, proses belajar mengajar. Bâdâ ghuruna lambâ'. Sèra, Allah langsung turun tangan. Ta' gung-tanggung ghuruna Nabi Adam, pas Allah, Pak. Dhâddhi ru-ghuru nèka, sè bâdâ nèka, melanjutkan misi Allah. Jhâ' ngal-bângal, ya. Nomor dua, morèd. Sèra morèdda? Nabbhi Adam. Insyaallah. È ka'emma madrasana? Sowarghâ. Kèng sowarghâ panèka maperna, para rabu, bânnè pas ta' èkolè'è kadhâriyâ. Arè sowarghâ apa? Yâ, dhika la. Sampèyan ma' ngonjhâng ghulâ malolo, enggak. Para rabu. Dhâddhi, morèd mon dâ' ghuru, ka ka'emma èngghi. Dhu jhâ' rèng bâdâ ghuruna salbut. Apa polè pas dâ' ghuruna? Dhâddhi ghuru ka'dinto juga harus diperhatikan. Bânnè ghun na' poto malolo. Maka, dâri ka'dinto, ghulâ mènta tolong ka panjhennengngan. Wahai para wali murid, wahai para wali santri sè bâdâ ka'dinto, marilah kita kerja sama dan sama kerja. Bukanlah hanya kerja sama, tapi juga harus sama kerja sesuai dengan tugas masing-masing. Torè. Dhimèn bâdâ ulama adhâbu, "Asy-syajaratu idza nabatat min ghairi gharisin, tawarraqat bila thamarin." Bilâ bâdâ ju-kajuwân tombu tadâ' sè namen, dâunna lebbâ' kèng tadâ' buwâna. Nèdingngaghi. Lebbâ' mon sè manyama dâun, kèng tadâ' buwâna. Ghâbây napa ghi, jhâ' rèng bânnè bhâko nèka. Pao ompama, wah, lebbâ' sè nyama dâun, kèng tadâ' buwâna. Apa nèka bahaya, apa nèka? Bisa-bisa mon pas angèn, nèka sè andi' pao lobâr jhâ' la-pola, pas èkarobbhui. Ta' èngghi? Murid juga begitu, dhâbuna ulama. Nèka tamsil, nèka makna kiasan, bahwa manossa ka'dinto, mon tombuna tombu dhibi', pas dâ' ghuruna tadâ' sè namen para rabu. Lebbâ' ghun dâunna, kèng tadâ' buwâna sakalè. Sèra, man huwal gharis? Pasèra tokang tamen panèka? Tokang tamen sobung laèn. Kè Mujiman. Para asatid. Dhâddhi sampèyan nèka sè nèka ongghun, kè. Nyambi belta, entar ka kanto. "Assalamualaikum, Kè Mujiman." "Napa èngghi?" "Terro nyabâ' belta." "Tamennaghi, kè." "Èngghi, tamennaghi." Kèng marè nyoro jhâ' paondur sampèyan. Sambi nya'-tanya'aghi ghâruwa, sambi mator sanèka, "Bâdâ aèng sè panyèramma, Kè?" Sanèka. Iyâ, masa' ta' ngartè, iyâ, dâ' iyâ. Lu jhâ' lepo-seppo rèng kolèlèr. "Bâdâ aèngnga, Kè?" Sanèka. "Bâdâ sè èkapopo'a, Kè?" Sanèka. Bân kènga'è para rabu. Sampèyan nèka mon jhân bellas ka para asatid sè bâdâ panèka, asatid nèka ta' osa soro, pagghun bellas. Mon ta' ètanya'aghi malolo nyaman, jâ. Oddhi mon ta' parcajâ, oddhiyaghin, oddhiyaghin. Nyarè kanto ghuru kellas tello', ana'na sampèyan kellas tello', pas dhuli ajabis sampèyan. "Panjhennengngan èngghi, Ustad, sè neggu' ana' dân ghulâ, Ustad?" "Èngghi." "Ngajhâr kellas tello' panjhennengngan?" "Èngghi." "Wali kellas panjhennengngan, Tad?" "Èngghi." "Nèka, Tad, bâdâ sakonè' nèka, sanèka." Pas maghi amplop. Iyâ, jhâ' amplop malolo essè'è. Amplop malolo kan 3.000. Amplop essè'èn. Sanè bukka' bân ustad ta' pas èssè samirawa tello'an. Bhunga sè nyama ustad ta' pas ètanya'aghi, "Sèra nyamana ana'na sampèyan nèko?" Wah, orèng towana sè aberri' wah ngoca', "Abdullah, Ustad," èko. Bân arè tanya'aghi, "Dullah maso' iyâ èko?" Can Durrahman, "Ma' pas Dullah madon. Ma' pangko ta' èkaposang sakalè." Kènto para rabu ghulâ bân panjhennengngan. Torè, tamen. Tamen ponapa? Nyabâ' ka ka'dinto. Insyaallah. Lah, ghulâ bân panjhennengngan sesuai dengan namanya, ghulâ bân panjhennengngan panèka wali murid. Wali murid nèka laèn, nèng, bân rèng towana morèd. Mon rèng towana morèd nèka makè sèra onèng. Ghulâ, wo, cerdas ghulâ mon ghun dhâddhi rèng towana morèd. Anapa? Rèng towana morèd berarti adalah orèng sè aghâbây morèd. Mon rèng towa nèka. Tapè mon wali, bu, tègghiyân polè wali nèka. Dâ' remma wali panèka? Wali murid, ma ma'nal wali? Wali panèka artèna kullu man waliya amron, setiap seseorang yang bertanggung jawab atas satu-satu perkara. Dhâddhi mon èkoca' wali murid, yang bertanggung jawab terhadap murid. Ustad nèka bânnè penanggung jawab panèka. Siapa mereka itu? Mereka adalah pendidik. Napa pendidik nèka tugassa? Huwa man rabbal murabba wa namma quwahul jismiyah wal aqliyah wal khuluqiyah kai tablugha tamamaha. Orèng sè bisa membimbing na' potona sampèyan, membimbing anak didik, mendidik anak didik, dan mengembangkan. Apa sè èkembangaghi? Kasehatanna. Napa sè èkembangaghi? Akalla. Napa sè èkembangaghi? Akhlakka, dhâbuna Ki Mujiman ghi' bhuru, mèlè samporna. Dhâddhi nèka pendidik, mon sè bertanggung jawab sampèyan, sanèka nèka. Mangkèn jhâ' pas èbâghi kol-bungkol. Napa can sampèyan, ghi? Sèra mèngghi, ta' sèra mèngghi. Yâ, pas ker-ker-ker, dhi. Orèng nèka makè tawakkal, jhâ' kol-bungkol ghâllu, Ma'. Padâ bân orèng ghâruwa, nah, nemmen bhâko pa ta' ètar-èntar sakalè. Lu, ra. Ta' èraowa, iyâ. Ta' èbellung, iyâ. Ta' èpopo', iyâ. Orèng rè, Kè', mon bungkol ka Allah, Allah sè ngurus, Kè'. Si. "Wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh," Kè'. Apa bhâi mon orèng rè tawakkal ka Allah, Allah rè sè nangghunga. Nyaman. Pas jhâ' èntarè. Jhâ' èntarè. Mon ta' èghu-ghângghu bân ola', iyâ. Ana'na sampèyan sè nèka kèya èghu-ghângghu bân ola', jhâ' la ola'. Napa ola'an? Kabâdâ'ân. Napa ola'an? Situasi mangkèn nèka ampon dhâddhi ola' kabbhi, Bapa' bân Ibu. Na' poto ghulâ bân panjhennengngan nèka mangkèn, para rabu sè abdhina amolja'aghi. Kalau kita tidak kerja sama dan tidak sama kerja, mangkèn panèka para rabu cobhân nèka bâdâ duwâ'. Sèttong teknologi, nomer duwâ' kabâdâ'ân zaman. Teknologi nèka mangkèn menggilas kalakowan-kalakowan, lalampan-lalampan seppo lambâ'. Coba mon ta' parcajâ. Bâdâ sèttong penelitian è dâlem psikologi, dâlem kejiwaan. Orèng nèka can mon nèngghu TV, 70% nèka pèkkèranna bâdâ è TV, 30% bâdâ è lowar. Congo' mon orèng nyongngo' TV ro san la mellas tarèng noro' nangès. Dhu tot-mapatot noro' nangès. San la bhunga, pas noro' bhunga. San la bâdâ tokoh sè jahat sè kalowar, pas noro' peggel. 70% maso', 30% bâdâ è lowar. Pas odi lakèna pas ngoca', "Bâdâ tamoy, marèna, ra." Marè ya' tamoy, ya' kopi, Ki Mujiman, marèna, ra. Anapa? 70% bâdâ è TV, 30% bâdâ è lowar. Sèngghâ para rabu, perilaku kehidupan sè bâdâ è TV terro ètèro'na. Sih, kalambhi nèro TV. Bâdâ mangkèn ghâruwa joda ro. Jhâ' ghellâ' bân bhukong ghuwân jârèya. Joda mangkèn kalowar pas sè anyama rok, nyamana rok. Joda. Yah, wah. Rok joda. Rok joda. Rok joda mangkèn. Anapa poran para rabu? Karena bâdâ sinetron, jhât. Bâdâ sinetron. È dimma, Bu'? Antv, yâ, Bu'? Yah, wah, wah. Ma' tao sampèyan, Ki Musleh. Ko' nyongngo' kèya, ko', Kè? Joda. Allah. Wah, rokan kèyan joda. Ghulâ asal ta' tao nga' napa rok joda nèka, Bu'. Kan ghulâ nyongngo' rok joda, ya Allah, ternyata kaèn horden wa apa. Joda, iyâ, terro kabbhi kalambhina. Mon lakè'an jhâ' rèng ta' patè nyongngo' TV, ten. Congngo' sarongnga, gajah duduk. La ta' lem jâgâ sakalè. Laju ta' patè nyongngo' TV. Huh, dâmma'a. Siyah, dhu jhâ' rèng sakolè la, polana nyongngo'an TV. Dhu, polana artis sakalakèna bân kabinèna pas ngoca' papa mama, pas noro' papa mama ghi. Mon rèng Jakarta patot, ghi. Adâ' Asian dâ' iyâ rowa. Ghântheng, raddhin. "Papa mau berangkat, Mama," kan dâ' iyâ rowa. "Tunggu dulu, Papa, dasinya kurang lurus." Ini, ngoca' papa mama. Ngapa tentara rè? Ngoca' papa mama, patot. Dhu mon entar ngarè' rowa. "Papa mangkat maè, ko." Wa, la kopa' makè dhâghâng è budi, wa. "Papa mangkat maè, ko." Dâ' emma' bhâi. Ngarè'a maè. Pas mamana ngoca', "Ta' langkong, Pa'. Ta' langkong." Adâ' remma, mon rebbhân orèng jhâ' arè' bân-sarombân. "Mama adâ' emma' èko?" "Mama di rumah saja." Arapa èko? Arapa èko? Ra-kora, Bapa'. Dhâddhi, perilaku kehidupan sè bâdâ neng artis para rabu nèro. Sampè' samangkèn para rabu, jarak yang dekat menjadi jauh. Dulu yang jauh menjadi dekat, mangkèn yang dekat menjadi jauh. Lambâ' mon tellasan, entar ka dhi' majâdi'in. Èsambi ana'na mellè tao ka majâdi'in. Rè sapopon, rè majâdi'in, rè tarètan eppa', rè tarètan embu'en, rè sapopon eppa', rè sapopon embu'en. Betul? Mangkèn para rabu, gara-gara zaman ampon jân maju, jân maju, jân maju. Perilaku sè bâdâ nèng è TV ka'dissa' para rabu, sè bâdâ nèng sinetron ampon ètèro, napa polè bâdâ HP. Sè semma' dhâddhi jhâu mangkèn. Binèna bâdâ è dâpor, lakèna bâdâ è ampèr. Dhu mon bâdâ tamoy duwâ', pas nelpon sè lakè. Kopi duwâ'. Akaton bâdâ è Malaysia. Dhu jhâ' bâdâ è dâpor, wa. Sè canggihan polè mangkèn, alhamdulillah, para rabu. Tellasan dâ' jhungèntaran. Kami atas nama keluarga besar Muhammad Musleh Adnan mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1 Syawal 1436 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin. Sih, pah, terkirim ke semua kontak. Sret. San la èabâs terros ka mattowana kennèng kèrèm. Terros ka Kè Bergajam kennèng kèrèm. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta' pas èjâwâb para rabu bân rèng-orèng. Kami juga atas nama keluarga besar mohon maaf lahir dan batin. Sret, kok. Empon la marè, cang. Pas dâ' jhungèntaran. Bâdâ tadâ'? Ya bânnya'. Abâ mangkèn para rabu lebur nè. Dâri canggina mangkèn para rabu. Ghulâ. Bâdâ orèng ngonjhâng ka pangajiân ka ghulâ. Bânnè SMS, bânnè nelpon. Mon bâ'na nelpon ghi' pendhânan. Bâdâ para rabu. Lèbât napa? Lèbât Facebook. Pas inbox ka ghulâ torè. Jo, canggih mangkèn. Dâri canggina, sehingga hubungan emosional rèng lakè' ka rèng binè' la sajân jhâu, ghuru ka morèd la sajân jhâu, wali murid ka ghuru la sajân jhâu. Di budina tidak ada kerekatan sama sekali, tidak terajut sama sekali hubungan emosional. Pas di budina napa? Saling mencurigai dan saling menyalahkan. Sè can ghuru para rabu wali murid ta' sèpa', sè can wali murid sè nèka ghuru ta' sèpa'. Anapa? Tidak ada hubungan. Oddhi, mulai mangkèn sampèyan harus punya komitmen. Apa komitmennya? Bismillahirrahmanirrahim. Kaulâ bân panjhennengngan mulai mangkèn, ayo abâli polè ka zaman lambâ'. Karena para rabu, kehebatan, kamoljâ'ân pagghun èkaandi' rèng seppo, makè paddhângnga ka mata, akaton bhâghusân sè dhâ-ngodâ panèka. Al-fadlu lil mubtadi wa in ahsanal muqtadi. Keutamaan tetap dimiliki oleh kaum-kaum sè lambâ', walaupun kabhâghusân ca'an akal cora' bhâghusân rèng samangkèn.